Hai guys, dan kali ini kita akan melanjutkan yang ketiga. Aduh, ini orang yang sudah tidur. Ayo kita juga tidur ya teman-teman. Hasgan, caralah. Dan terulang lah dia jadi Steve ini. Aku kasih orang bareng ya. Kasih ini dulu. Bagi satu. Ayo kita bikin rumah. Kita skip dulu cari untuk kayu. Cari kayu ya, bukan cari untuk kayu. Sorry. Dan kayu kita sudah. Ayo kita bikin pembesarkan. Ayo hancurkan. Boom. Woi, kau di mana? Gan. Ayo kita membesarkan. Naik ke atas dulu. Kita skip sampai selesai pembangunan karena ini membutuhkan waktu panjang sekali. Baik ya guys, kita lagi serius nih di Afgan. Bikin rumah mirip seperti kapal. Afgan lagi cari wall itu. Dan aku sangat lapar dan ada makanan maupun ada. Aduh, haus deh. Di sini cari. Aduh, aku tenggelam. Jangan dulu teman-teman, aku pause dulu karena kita harus seriusin dulu. Guys, kita dapat gold. Sebenarnya kita ingin membesar rumah tapi kita malah dapat gold. Kocak gaming betul teman-teman. Berapa? Yang dulu 15. Jangan dulu teman-teman. Kita diserang teman-teman. Wih, aku sudah bikin ini tapi aku tak punya arrow. Kita lawan dulu si skeleton. Dapat. Alamak. Bagus. Kita akan jinak ini dulu. Siapa punya ini Afgan kau? Oh. Kita sudah bikin ini. Wah, sudah cantik. Oh, aku lupa ya teman-teman. Kita skip dulu untuk menghancurkan itu kayu-kayu itu di atas ini. Sorry Afgan. Afgan. Aku dipukul siapa? Woi. Aduh. Serigala ini. Kenapa dia suka aku nih? Woi. Kenapa nih serigala? Kubun itu serigala mau kan? Kita skip ya. Teman-teman, sorry gua dari tadi bikinin ini aja. Aku lupa. Kalian kasih nonton, gua hanya skip saja. Aduh, ada monster gun. Ayo kita bunuh monsternya, tidur. Baru kita akan pergi. Oh ya, anak buah. Aduh, tidur di kursi lagi. Dan guys, mungkin cukup scan lagi.
Sampai sini saja ya. Kita sudah bikin rumah mirip seperti kapal. Ini lihat. Kita nggak main kreatif ya. Jangan bilang kita main kreatif karena kita ini nggak mau curang. Mau jadi YouTuber asli. Aduh, Afgannya seperti Anto. Ya, sudah ya guys. Bye.